Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinnut sapaatip akunneri marluk matuma siorna peqataaleramik uranisiornissamut qummut killiliisoqassasoq akueralugu naaperiutigaat. Maannali partiip Narsami immikkoortortaa allarluinnarmik piumasaqalerpoq. Kissaatigivarput uranimut naaggaarluinnaq, tassa nul tolerance atiitileqqinnissaa. Inuugujoq sisamanngornermi novembarip 9-ani, Qanorooq isiginnaarluarisi. Inuusuttut 24 tungaanut ukiullit pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmut uteqqiattut ikiorneqartannginnerat Qanoruumi ulluni kingullerni sammivarput. Taakku amerlanersaat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqaraluarlutik katsorsartinnikkut tarnillu pissusaanik ilisimasalernilluunniit ikiorneqarneq ajorput. Kommuneqarfik Sermersuumi ajornartorsiut kisimi atuutinngilaq, aammali Qaasuitsup Kommuniani pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqarsimasut ikiorneqarnissamut periarfissaqanngillat. Pinerluuteqarsimasut inissiisarfinnut uteqqiattut katsorsartinnissaminnut periarfissaqarpallaanngillat, aamma Qaasuitsup Kommuniani. Maani anstaltimi isersimasut atornerluinermut katsorsartinnissamut periarfissaqanngillat. Atornerluineruppat inuttulluunniit artorsaateqarneruppat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut uteqqittut ikiorneqarneq ajornerat ulluni kingullerni sammivarput. Ikiorneqarneq ajoratta ingerlariaqqiffissamik tassani innalersuartarluta, pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pissutigalugu ikiorneqarneq ajoratta. Pinerluuteqarsimasut inissiisarfimmiinnerminni pinerluttunik isumaginnittoqarfimmiit ikiorserneqarneq ajormata kommunimiit neqeroorutit atorluarniarneqartarput. Soorlu Aasianniittut ilaqutariinnut katsorsaateqarnerani, tassa familiebehandlingertoqarnerani peqataasinnaasarput. Kommunili nalilersuereeraangat periarfissallit ikittuararsuusarput. Ukiut kingulliit eqqarsaatigissagukku ataaseq ataasiinnaagunarpoq ilaanikuuvoq. Pinerluuteqarsimasut inissinneqarsimasut pingajorarterutingajaat 18-iniik 24-nik ukioqarput. Taakkulu pingajorarterutaat sinnerlugu uteqqiattuusarlutik. Amerlanerpaartaallu peroriartornerminni atugarliortuusimapput. Tamatuma kinguneranik imigassamik ikiaroornartumillu atuisuusarlutik. Akeqanngitsumik katsorsartinnissaq nuna tamakkerlugu periarfissaagaluartoq pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmittut periarfissaqarneq ajorput. Og det er et problem, at det er uklart, Pinerluuteqarsimasut katsorsartinnissaminnut qaqugukkut periarfissaqarnersut periarfissaqannginnersulluunniit uagutsinnut paasiuminaappoq. Misissuisimasullu ajornartorsiut piusoq arlaleriarlugu erseqqissaatigisareeraluarpaa. Det er et samfundsmæssigt problem. Ajornartorsiut inuiaqatigiinniippoq. Taakkumi amerlasuut piitsuussusermik aallaaveqarsinnaasumik aqqusaagarsimapput, peroriartornerminnilu atugarliortuusimasarlutik. Pinerluuteqarsimasut inuttulli allatut pisinnaatitaaffeqarnissaat anguniarlugu malittarisassanik erseqqarissunik peqalernissaannut kommunit minerluttunik isumaginnittoqarfik Namminersorlutillu Oqartussat ingillutik oqaloqatigiittariaqartut isumaqarpoq. Og kan vi ikke få den misbrugsbehandling? Atornerluinermik katsorsaasarnerit iluatsinngikkutsigit pinerluuteqarsimasut innuttaasunut ilaalerseqqinnissaanut sulinerput ajornarnerussaaq. Inuusuttuaqqat ilinniagaqalernissaannut suliffittaarnissaannullu kaammattuineq ajornarpoq suli pinerlunnerup iluaniippata. Maannakkut qulequtaasatsinnut tunngasut tikipparput, tassalu Kuannersuarni aatsitassarsiorniarlutik maanna misissuisut Greenland Minerals and Energy VVM-imik taasagaannik, tassa avatangiisinut sunniutaasinnaasunik nalilersuinermut tunngassuteqartut, tunut nalunaarussiaq Naalakkersuisunut tunniutingajalerpaat. Taamaakkaluartoq Narsami Inuit Ataqatigiit piumasaraat innuttaasut urani pillugu taasisinneqartariaqartut. Narsaq tassaavoq Kujataani illoqarfik uranitalimmik qaqqaqartoq. Qaqqarlu taanna ateqarpoq Kuannersuaq. Kuannersuarnik ammaaseqarnissaa akerlerisorujussuuarput. Greenland Minerals and Energy, Kuannersuarni uranitalinnik aatsitassarsiorsinnaanerminnik maanna misissuileruttorput. Taamaasilluni VVM-imik VSB-millu nalunaarusianik taaneqartartut tamanut tusarniaassutigineqarnissaanut inaarsaaleruttorlutik. GME-p uranitalinnik aatsitassarsiorniarnera inuppassuarnit allaallumi politikkerinit assigiinngeqisunik isummerfigineqartarpoq. Kissaatigivarput uranimut naaggaarluinnaq, tassa nultolerance atiitileqqinnissaa. Naaggaarluinnarnermullu peqqutaasoq ersarippoq. Tassa Kuannersuarmi aarlerissitigigatsigit, mingutsitsinerujussuaq pisinnaanissaa. Taava isumaqaratta allatigut nunalerinikkut, uumasulerinikut, nerisassiornikkut, kujataa ineriartortinneqarnissaa sulissutigineqassasoq. Narsami najugallit Kuannersuaq aatsitassarsiorfigineqalissappat siunissartik pillugu aalajangiussisimasut maluginiarneqarsimavoq. Innuttaasorparujussuit aarlerissutigivaat ammarnissaa ammassagunilu, naatsorsuutigalugu illoqarfimminngaanniit nuukkumaarlutik. Nunatsinni innuttaasut uranitalimmik aatsitassarsiortoqarsinnaanera pillugu taasisinneqassasut Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni upernaaq manna uani ataatsimiittarfimmiit peqqussutigigaluarpaat. Tamannali amerlanerussuteqannginneq peqqutaalluni piviusunngortinneqanngilaq. Inuit Ataqatigiit Narsameersut taasisitsinissaq suli piviusunngortikkusukkaluarpaat. Innuttaasut taasitinneqarnissaat pisariaqarpoq qangali taanna neriorsuutigineqarnikuugami. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Narsarmiut piumasaqaataa pillugu qanoq akissuteqassanersoq unnugu qulaarpaami akissuteqarnissaa naatsorsuutigissavarput, qulaarpaa nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Meeqqat inunnik isumaginnittoqarfimmut suliakkiissutigineqaraangata pineqartut, tassa meeqqat suliap suliarinerani akuutinneqarneq ajorput. Meeqqat imaluunniit angajoqqaat avikkaangata meeqqat annerusumik oqaaseqartinneqassanatik. Tamannalu qaangerniarlugu Nuummi isumasioqatigiittoqarpoq, ilaatigut meeqqanut tunngatillugu suliaqartoqartillugu najorteqartarnissaat akuutinneqarnerusalernissaanut aqqutissaavoq. Meeqqat isumaginnittoqarfimmut suliakkiissutigineqaraangata angajoqqaaviluunniit qimakkaangata suliap ingerlanerani meeqqat qitiutinneqarneq ajorput. Meeqqallu qitiutinneqaraangata suliaq oqinnerulertarpoq. Og det giver også et bedre arbejdsgrundlag for rådgiverne. Meeqqap nipaa ersarissoq piugaangat suliani taakkunani siunnersuisartup sulinerminut sakkussai pitsaanerulertarput. Meeqqallu pineqartillutik najorteqartalernissaat aqqutissiuuniarlugu meeqqanik sullissisut Nuummi Katuami ullumi isumasioqatigiipput. Najortillumi pisariaqartinneqaqaat. Og vi kan se, det gør en kæmpe forskel. Meeqqat inuusuttuaqqallu imminermut pingaarutilinnik oqaloqateqarnissamut periarfissinneqaraangata iluaqutigisaraat takusinnaavarput. Væsentligt at snakke om og Nuummi ukioq manna februarimi meeqqanut najorteqartitsineq misiliutigalugu aallartinneqarpoq. Vi er blevet bekræftet i, at der er brug for os. Pisariaqartinneqarnerput uppernarsareerparput. Meeraqarpoq inersimasunik, tatiginnikkunnaarsimasunik, inersimasunik soqutiginnittunik ikiorusuttunillu pisariaqartitsipput. Voksne, som sætter lidt kraft på deres sager. Najorteqarnerlumi iluaqutaasarpoq. Det, der sker, det er jo, at barnet føler sig betydningsfuld. Meeraq pingaartinneqartutut pimoorunneqartutullu misigilertarpoq. Taannaavorlu meeqqanut tunngatillugu sulianut aalajangiisoqassatillugu ilisimasaqarnerpaasoq. Taassumami inuunera pineqarpoq. Najorti Nuummi ukiuni marlunni misiliutaassaaq. Maannamullu najortimik ikiorneqarsimasut ilaatigut nalornisarsimapput. Nogle har været skeptiske, både over hvad vi kan og hvem vi er. Ilaasa kikkuunerput suniarnerpullu nalornissutigisarpaat. Amerlasuulli paasinipallattarput tatiginnilipallattarlutillu. Taamaattoqaraangat ikiuiniartaqaagut. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tamassa. Meeqqanut tunngasunut suliaqartoqartillugu meeqqat peqataatinneqartarnissaat. Taanna qanoq paasisariaqartoq? Tassa uani ataatsimeersuarnermi sammisarput tassaavoq meeqqat inunnut isumaginninnermi, inunnut isumaginninnerup iluani arlaatigut suliassaqartillugu peqataatinneqarnissaat. Taannalu pisinnaatitaaffigivaat imaattoq. Taanna aallaavigissagaanni. Tassa imaappoq meeqqat pineqartillutik assersuutigalugu angerlarsimaffimminngaanniit peertinneqassagunik peqataatinneqarnissaat, nipaat tusarneqarnissaat, qanoq isumaqarnerat, qanorlu misiginerat tusarneqarnissaat qitiulluinnarpoq pisinnaatitaaffiummat. Sooruna pisariaqartoq? Tassa oqareernittut pisinnaatitaaffiuvoq kisianni aamma meeqqamut taamatut susoqarneranik ilisimanninnissaq, toqqissisimannissaq aamma susoqarnissaat assersuutigalugu imaattoq ilisimasaqarnissamut aamma tunngasorujussuuvoq. Meeqqat paasinnissinnaassutsikkut inerissimassusiat apeqqutaanngila? Soorunami apeqqutaalluinnarpoq. Taamaammat aamma meeqqat mikisunnguit taamatut nammineq immaqa isummersorsinnaanngitsut aamma uani mianersuunneqartarput. Kisianni meeqqat isummersorsinnaasut tassa taakkua tusarniarnissaat qitiulluinnaqqissaarpoq. Assersuutigalugu maannakkut ilaatigut takusarparput meeqqat angerlarsimaffimminngaanniit peerneqaraangamik ilisimatinneqarnatik sooq, susoqarnissaanik ilisimatinneqarnatik, qaqugu angerlaqqissaagut ilaalu ilanngullugu. Tamakkulu aamma meeqqamik innarliisinnaapput annertuumik tarnikkut. Ukiut ingerlaneranni saqqummiupparsi soorlu Tasiilami meeqqat meerarpassuit soorlu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut ilaatigut 500 tikillugit suliassarpassuupput taava? Suliassarpassuupput, ullumi ataatsimeersuarnermi eqqartukkatta ilagivaat una pisinnaatitaaffiuvoq aamma anguniartariaqarparput nunatsinni una pisinnaatitaaffik meeqqanut tamanut atuutinneqarnissaa. Kisianni pissutsit piviusut aallaavigalugit suliassallu taama amerlatigalugu suli suliassaqaqaagut. Suliassat taama amerlatigitillugit taamatut siunnerfeqarneq piviusorsiorpa? Uagut imatut eqqartuivugut suut maannakkut aporfiuppat, suut periarfissaappat, suullu qanoq aaqqiivigineqarsinnaappat, tassa meeqqanik sullissinermi ilisimasalinnik suleqateqarluta taanna eqqartorparput. Tamakkulu kingusinnerusukkut saqqummiutissavagut. Taavalu imaattoq nuna tamakkerlugu aaqqissuussamik siunissamut isigisumik ingerlajartuaalernissaq neriuutigivarput anguneqassasoq uani. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Uummannap aqutsiveqarfiani qaleralinnut sunngiffimmi aalisartunut qullukkiassatut pisassiissutit 100 tonsit, decembarimullu qaleralittassiissutit 102 tonsit, tassa katillugit 202 tonsit, umiatsiaararsorluni qaleralinnianut nuunneqartut Naalakkersuisut aalajangerpaat. Umiatsiaararsortut qaammatip sinnerani qaleralinniarsinnaaqullugit. Aamma aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani decembarimut qaleralittassiissutit 147 tonsit novembarimi aalisarneqarsinnaanngorlugit nuunneqartut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmi nalunaarutigineqarpoq. Nanortalimmi peqquserlulluni aningaasaliat niuertarfinnut akiliutigineqartarsimapput. Peqquserlulluni aningaasaliat niuertarfinni assigiinngitsuni marlunni tallimanngornerup novembarip sisamaata ataasinngornerullu novembarip arfineq-aappaata akornanni akiliutigineqartarsimapput. Taamaammat politiit innuttaasunik pingaartumillu niuertarfinnut mianersoqqusipput peqquserlulluni aningaasalianik tunineqarsimasinnaammata. Peqquserlulluni aningaasalianik naammattuisimasinnaassasut piaartumik politiinut saaffiginneqquneqarput, Kunuk Kjærgaard Nielsen, Nanortalimmi politeeq, tusagassiuutinut allappoq. Nanortalimmi politiit 70 11 23-mut sianerfigineqarsinnaapput. I am officially running for President of the United States, and we are going to make Donald Trump USA-mi præsidentit 45-ssaattut qinigaammat nunat Issittumiittut suleqatigiinnerat eqqissisimanerulissasoq Københavnip Universitetiani naalagaaffii pissusiinik ilisimatusarnikkut professori Mikkel Viby Rasmussen naliliivoq. Taamaattoq Issittoq pillugu suli ernumanartoqartoq ICC-mi misilittagartooq isumaqarpoq. Præsidentitut qinigaasup Donald Trumpip Ruslandip præsidentianut Vladimir Putinimut ikinngutinernini isertuutinngilaa. Nunallu taakku akornanni eqqissisimasumik suleqatigiittoqarnissaa ilimagineqarpoq. Donald Trumpilli qineqqusaarnermini USA-mi aamarsuarsiorfiit uuliasiorfiillu annertusassallugit neriorsuuteqareerpoq. Aammali silap pissusiata allanngoriartornera upperinngilaa. Taamaalillugu Parisimi silap kissatsikkiartornerata akiornissaanut isumaqatigiissummut peqataaniannginnini naqissusertaarnikuullugu. Issittumi Siunnersuisoqatigiit aamma USA-mi nunatsinnilu peqataaffigineqartartoq silap kissatsikkiartornera pillugu suleqatigiissuteqartarmata suleqatigiinneq Issittullu kiatsikkiartornera ernumanartoq ICC-mi siulittaasuusimasoq Aqqalu Lynge oqarpoq. Tassa ilimanarsinnaavoq isumaqatigiissut taamaattut pingaaruteqarluinnartut USA-p suleqataaffigiunnaarpai taama assigiinngitsorpassuartigut suleqatigiinnermut sunniuteqarsinnaavoq pingaartumik isimatuunik suleqateqarnitta annertuup. Taanna eqqorneqanngitsoornavianngilaq taamaattumik tunngaviusumik ilisimasassat nunap silaannaallu allanngornera immap pissusai piniarneq aalisarnerlu qanoq siunissami eqqorneqarsinnaajumaarnersoq tamakku misissornissaannut suleqatigiinneq sakkukillissasoq naatsorsuutigisariaqarpoq. Sammisamiiginnassaagut tassa USA-mi præsidentinngorniunnermi arnani siullersaalluni qineqqusaartoq Hillary Clinton ilisimaneqareersutut præsidentitut qinigaanngitsoorpoq. Hillary Clinton USA-p politikkianik ilisimasaqarluaraluarpoq. Tassami siornatigut nunanut allanut tunngasunut ministeriusimagami. USA-mi marlunngormat qinersinermi innuttaasunit taaguunneqarnerpaagaluarluni præsidentitut qinigaanngitsoorpoq. Tamanna peqquteqarpoq USA-mi qinerseriaatsimi Inatsisartunut tassa Kongressinut qinersisartut præsidentimik taasiussaassammata taakkulu taasineranni qineqqusaaqataa Donald Trump taaguunneqarnerpaalluni. Taamaattoq præsidentitut qinigaanngitsooraluarluni USA-p naalagaaffittut siunissagissaarnera suli upperalugu Hillary Clinton oqalugiamini ippassaq ilaatigut oqaatigaa. I am so grateful for Nunarput tunniussaalu pillugit qujamasoqaanga. Amerikamiuusussatut pilluaqquneqarsimanera ullut tamaasa eqqaasarpara. Assigiinngissutsigut nukittuffigullu ataqqigutsigit. Naalagaaffitsinnut upperinninnerput asanninnerpullu attatiinnarutsigu. Aammalu ataatsimoorluta suleqatigiikkutta upperilluinnarpara ullut ajunnginnerusut suli siunitsinniittut. Asuliinnaq eqqaasarnerup pinngortitamullu silaannarmut mingutsitsinera inunnut qanoq sunniuteqartarnersoq Qaqortumi meeqqat Tasersuup Atuarfiani atuartut uku sammisaqarlutik paasisassarsiorfigaat. Eqqakkanik atoqqissinnaasarneq imaluunniit atueqqissinnaasarneq sammineqarpoq. Atuarsuinnarlunilu meeqqat atuartut taamak suliaqartinneqaraangamik aamma ilikkagaqarluartarput. Tasersuup Atuarfiani ini assigiinngitsunik sammisassaqartitsiuisartoq iserlugu suutavannit puukui kisimik nipisiassaapput. Puukut katiterisakka. Suutavannit puukorpassui umiatsiatut ilusilersorneqarput. Asuli eqqaaginnissagatta ateqqipparput. Suutavannillumi puukui pinngortitamut asuliinnaq igiinnarneqaraangata qanoq pinngortitamut inunnullu sunniuteqartarnersut meeqqat paasisassarsiorfigaat. Kemikaaliaqarami. Taava uumasunut sunniuteqariarluni. Taava uumasut uani nerisarigatsigit. Taava tassa kemikaalia uagutsinnut aamma tussinnaagami. Eqqakkanik aamma allanik atoqqiisarneq sammineqarpoq. Eqqakkanik eqqumiitsuliorneq sammivaat. Eqqakkat qanoq atorneqarsinnaanersut. Taava atuartitakka ullumikkut suutavannit puukuinik eqqumiitsuliorput. Sodavandit puukkuinik pinnguarneq ilinniarfiuvoq. Eqqarsarnalaarput. Assigiinngitsunik ikkiffissaqarami. Meeqqallu atugarsornerinnarmik sammisaqaleraangamik ilaatigut aqqukkuminaallisartut sammisassaqartinneqaleraangamik suleqatigiilluartarput. Atuagarsornerminngaanniit allamik saalaarnertik iluaqutigeqaat, malunnarpoq suliaminnut tunniusimasorujussuusut. Sukkasoorujussuarmik ikkussorpaat, sukkasoorujussuarmillu ingutserlugit, nuannisartorujussuupput. Paasitinneqarlutillu nunamut eqqaasarneq qanoq ulorianartiginersoq avatangiisinut. Meeqqallumi assigiinngitsunik ilikkagaqarluarlutik misigisimapput. Silarsuaq kissatsikkiartornera, taanna pissutaallu eqqaajunnaasagatta. Eqqakkat assigiinngitsut atorneqarsinnaanera pillugu meeqqat atuartut ulluni pingasuni assigiinngitsunik sammisaqartinneqarsimapput. Immaqa aamma inersimasut taamatut sammisaqartinneqarsinnaaruttortut. Aallakaatitatta ilaanni oqaatigaarput qulaarpaa unnugu toqqaannartumik aallakaatinneqassasoq TV-kkut toqqaannartumik oqalliffik nalunaaqutaq 20.00 arfineq-pingasunut aallartissaaq. Oqallinnermi Siumut, Inuit Ataqatigiit kiisalu Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutaat qulaajarneqassaaq. Qulaajaasoralugu Nuno Isbosethsen. Novembarip qulinganni Qanorooq tamaanga killipparput, unnussiorluassamarniarisilu.